vaenga mo bua nei o le Aoga Aso Sa le kalesia nei le Alofaina. Ia, le a tātou ai fia whai ma whaamanuianga ia te oi. So se mea ia ia whai e te le o sao fia nei fui Aso Sa i se tapua inga. Ia, whaarongolongo mai moa mai le Aoga Aso Sa nei. Wasenga matua i nei kalesia. Ia. Te ilo e whaimi whaamanuianga mo oi, ia le a tātou a mata i le talo. Mātou whaaftai tele le atua i nei tae au. A mātou a mataina le nei Aoga Aso Sa. Nga pa ia se ia fio mai oi whai aonga e mātou whaalongolongo. Whai fua le nei aonga pe ale a fio mai lo nga pa ia. Whaamanuia i la mātou wasenga i le nei tae au. Mai se foi nei o mātou tangata whaafonga mai, so o se vaenga o le larolangi. E iau whaamanuianga ni nei tae au. Whaaftai lau whaau unga nganga pa ia. Ono lo suafa Yesu. Amene ma amene. Ia, toi awi isau pōpō nei tae au. Ia, o te ilo le tātou te ieipe ina mata upu o vāvenga. Praise the Lord. Ia. Le asu e whaatasi maa ulau tusi ina mata ili. Stuse mawani tātou mata upu ni nei tae au. Ore mātai oro mata upu si furumare lua. Mātai oro mata upu si furumare lua. Oro no foi upu e iwa se i whaangata mari foi upu si furumare whaa. O le tusi mātai oro mata upu si furumare lua. Ia, oro no foi upu na e iwa. Whaangata mai le foi upu si furumare whaa. Ia. Mātai oro mata upu si furumare lua. Ia. O maura tusi whai mai amene. Ia. Oro whai puruna e iwa e whangata mai le sifunu mare whāra, tātou whai tau whātasi mai ai, ia. Wa maniu e se ia i lea mea, o na ulu atua i lea o ia i lo lātou sunaku. Whāuta whoi, sa iai le tangata ua ngase lo na lima, na lātou whisini mai ai lea ia te ia ua whapea mai. E te tau ea o na whaamalo lo de sapati, na ia lātou mamoli ia te ia. O na whetalai atua i lea o ia te i lātou. O ai eso o tau e ana le māmo e tasi. A whai fo i e pa u o ia i le lua, sāpati. E le tango ea i ai, ma ava e i runga. E le sili lava le tangata i le māmo e. O lea e te tau wai o nanga le lei le sāpati. O na whetalai atua i le o ia i le tangata, na whaaloaloa ia o lo lima. O na whaaloaloa i le e ia. O na toi le lei ai lea. O a pei o le tasi. A wo o i whafo le au wharasaio, o na lātou tau purepule ai lea ia te ia, na ia lātou whasioti ia te ia. Praise the Lord. O le, e ona outala noa ia te oi li tā ua o le, awa uina o le awhionga pa ia le atua i li. I vāvenga sa whaia i e suke riso. I whai lau le nei vāvenga le ua o iei. Vāvenga nei whaupu ino whapea o le whaamalo longa o le limba ngase i le sāpati. Praise the Lord. I mana o e te tai lau whaalongo i meo vāvenga. Langa o le aunga nā mare whaamoe moe o le tatou mata upu le nei kuata. O vāvenga. Langa e tele mea na whaia i Jesu ke riso e le i uma na whaamau mawina. Praise the Lord. O le whaamalo longa la leo le lima na ngase. E o le aunga mare whaamoe moe o le mata upu le nei, o le vāvenga le nei, o le anga le lei, whai whātasi anga le lei, whai whātasi o le anga le lei. Ko le vai tau lea e malo si tele i tūla whono e pei whoi ao na iai nisi o tapua inga, o le tūla whono. O le mawhanga whoi le nā lei o na viri tai lava ia le au wharasei o lātou te sa ili se mea se i maua i Jesu Keriso. Le tele vāvenga i ruma atu o le vāvenga lea. A rea o le vāvenga lea na whaia i le aso sāpati. O na whesili leo i lātou ia Jesu. Mai e te tau e o na whaamano o ro i le aso sāpati.
Praise the Lord. Pei tai na whamatala lo Yesu le whamatalanga lea. E re tangata o tau apa ure mā moi le rua. Matai le tango i le aso sa pati e toi e vai. Le mā moi pe apa u se rua. Praise the Lord. Pena o whamatala lawa ia te oen mele na ola ni lava fo ni mātou nu. A te vai lava. E iare tei me oi tangata e suila tau po vila sa. Praise the Lord. Ti ngare whai o le aso sa pati. E o atangata e ia tei me oi tangata e whaila tau whi au le aso sa. Praise the Lord. E tele lava ina ta ua ia nā tau le mea na. Pe ia nau. Aure e senga lao mea ia e leo no whamatala ia te oe. O nau le mea le tupu. O le anga le lei o Yesu ke riso i le aso sa. Le aso sa pati. Praise the Lord. O lumarai tite atua o le tala lea. Nai whisiri a Yesu ke riso i le mea foi sa tupu mua mua. Sa i foi whamano longa sa whai Yesu ke riso. Ana whisiri a Yesu pe. Pe na whai le tala Yesu. Te le isau e wha sala e na usau e wha. Whaola. Praise the Lord. A wao le teri o le tangata. O ia lea o le tangata o le sapati. O le li o le sapati. Praise the Lord. O te le la uia i le tūla whonu. Langa i le o le tato mata opu na. O le tato mata opu o vāwenga sa whaia i Yesu ke riso. Praise the Lord. Ai vaila i so se vāwenga. Pei whai no whamatala i le vai aso le tēni. Ese tū langa ma mea na whaia. Ese mai. Ese fo i mana onga. Nā lai o na whaia i Yesu ke riso vāwenga. Pei lau na mana onga le. Tangata le e ngase le lima pe le lima. Na sawa ia i su nako e sawa e tāpuai. Praise the Lord. E le i sawa ia e su ose foforo na mai. Ai te lo le tā ua o le iloa e le tangata le o le alu le sapati. O le alu i le fale o le atua. Praise the Lord. Langa i le te foi tu tupu va venga e ala na tu tupu la ia Yesu i le no foanga. Praise the Lord. Mela na reo na tu fesilia ia tangata ia Yesu. E le o fesilio se mana o e whaola le tangata le ngase le lima. Ai ese le wingo la to fesili. Tamo whai ina momoli Yesu ke riso na o le aso sa pati. Ai mana ia i o le whaamatalanga Yesu na e na whai le maa moe ma le tangata. Praise the Lord. Ngā tatou tilo li tā ua te leo le mea leo o le maa moe. Ia tunu uia. Ia ofo ia tātou e le tau ngofi. O fie re wo whase rau moun tupu po tai lima se lau tau pusa maa moe. Praise the Lord. Ola ia tunu uia o le mea nai lio na tā ua. Apa ure maa moe tasi. Ai lopo le maa moe nai lima se lau pe ono se lau lo na tau. Praise the Lord. Ai sili ai ona tā ua o le tangata i le atua. Praise the Lord. Bele tala Yesu. E le sili e le tangata i le mano. Praise the Lord. Ma whangana na leo na tali Yesu langa lailo Yesu le mea le ngau ma yeida wali e. E le o fesili na ia whaaola le tangata. Ai fesili na ia maulia Yesu le tūla whonu. Al mena nina whamatala Yesu. Atulo Yesu ia leilo ma se tali. Ai sea. A foi ngai lo Yesu so di sapati ai mena. Praise the Lord. O ye no fo ai pe ma moe i le luo. O mata na fide si commentary na sa mai Afghanistan. So len mo tu ai ta le tangata ina u pe na ma moe. Praise the Lord. Ma moe le no pole ale manuna. Ai lo tu le commentary fa tau tangata fo ie no fo lungo avai maungo ka Afghanistan. Praise the Lord. A fo ile na le fale ie lava to o lua mane fa nau. Ia. Feo iso lo ai lungo o maunga. Ma la tau la fumanu na ili tele. Praise the Lord. I know, te ila wa tau ila u study and enough. Au le mutu ile fia o le tangata ina ua pēna ma moi. Praise the Lord. Ai ua whamatala mai lalo e tangata na mafuanga. Ta ua tele.
O le māmoe le whaanangolango i le ainga. O le suasusu o le māmoe. Ia. O le māmoe fo i le whaanangolango i le ainga rea. Awa fo i lai whana o mo iei isi māmoe. O le māmoe pise o le māmoe fini. Praise the Lord. Le lai whaanangolango le ainga le. O le māmoe le sa tupu mai le telo tama i māmoe ia. Ia maola i le latou ainga i le susu ma le pata. A le ua pe. Praise the Lord. O tua i le fia le tamaro. Saruna whaitionga i. Ia o le mea le tilo i pe lua ni pū i le ua o le māmoe. Lono winga se māmoe whana mamao mai istangat. Praise the Lord. Langa te loanga o se manuna aia. E le toi le māmoe lono winga whaatama i alo mai. Alono winga. Se tangata tutuli ai na whana mamao mai. Pei ta i reire wale pēr māmoe te mina. Praise the Lord. Tua ai tal tamaro. E o ilo na fine na le. Pe o na fine na o tau le o le ai. Wa feru wa i tamaro toi tango tamaro e. E fasi se na fine. Praise the Lord. O le ta ua na o le manu le. Māmoe. Le te ofu ia whai fata o to le Yesu Keriso. Langa whai si ta ua te le manu le. Ta ua i atunu uia. O atunu ufo i tau le mo se vai. O winga e inu le sua susu. O le atunu ua i wharangolango i le tonga taha o no winga a whatau le māmoe le whai si tonga taha. Praise the Lord. O le mafuanga lana. A whai mai tala Yesu. Po le a le tonga taha. Mana o mia o le māmoe. O wheo mea i e lua e sili atu. O le māmoe po le tangata. E sili a le tangata i le atu. Praise the Lord. Mena na lina whai mai Yesu. O le sa pati pēa. E le kai kia res ka ngaka e sisiangi langa māmoe. A le wo o le taimi e tau e o nanga lue le li. O Yesu Keriso. E la vea i le tangata lea e fia maua le. Fesoa soani. Fia maua se fofo. Fia maua se la vea i. O lona manaonga. A le wo o le taimi o le afa atino e ngā ruanga Yesu. Aia. Ai le pe fōringa mai wa fesiringi a ia Yesu pe fai pe le ai. Praise the Lord. Ia vaila le tala na Yesu na fai. Fai po suma lua. Ea. Mai tala Yesu ele sidi ele anga le lei na iloli. Ea, e fa sana anga le lei le sapat. Praise the Lord. Amana toa foi la tala le fa tala i. Ole fare mai fare anganga. Mele ole fare sa. Ole fare mai e sulu mai tangata. E sulu mai ole tino, e sulu mai fare anganga. A mai no ma fau, e le se me te alwe te sau fare sa. Praise the Lord. Ngai le tala le tuspa i le tele o tangata. Sa o ya Yesu. Mana o mia le so soani. E mana o mia se la vea. Praise the Lord. Ale foi o le taimi. Ale ua fesiringi a Yesu pe fesela vea i pehea. Praise the Lord. Tato mata opu o le whaamarolo ina o le lima i le asapat. Wharikakaka ngai o kafa, o le leo lima. Praise the Lord. O le leo lima. Praise the Lord. Ka le lima ngase le tama lea. Tangata le whaamarolo Yesu. Ai lopo i se lima ngā oi. Lima tanga o vale. Ea. E sao. E se lima pipi ia. Se kiro le leo lima. Kiro e. Fai o ngei fo i lima e lua. Fai whakasi ia. O ngei fo i lima e lua. O te lei loa. Pele lima la vea. Pele lima pipi ia. Pele lima tango vale. Praise the Lord. Wai vai le me ka ua. Ngala wai lo. La se me ka ngo yang po. Praise the Lord. Praise the Lord. Pe kere ka kala fo ngi me maka o kia i lungo ke fongi. E sa. Fai fa ka sio fa ma lo ino le lima ile sapat. Praise the Lord. Ia. O le ta ua le na. O tatou whero ai ele nei tae au. Ia, ma lo so i fua.
Ia, whaataro whātu fo I ni siwa taunu umai nei tai au. Sunga whaafengainga, pensiona manu malo. Ia, sunga ia polonga. Ia, e mese fo I ole, ni nā matua ia marita, mese ona alo, malo wan so I fua. Malo fo langi mama nei tai au. Lani mene nga karika kumaka o le lima. O le whaamana lo ina o le lima ngasi. O le lima ua whaare tonu. Praise the Lord. Le langa o whesilia kua ia ki oi. Po a mai o lima. Wai le ai a se le ingi mea le whaare kongu e kango iunga lima. Praise the Lord. Praise the Lord. E di se ko o kui kua e ko o se me whaare kongu pei. Hai mo me. Praise the Lord. Praise the Lord. E ia me whare kongu e kango i o lima. Kango ko lima o whare kongu. Peki kango kua wakuro lima o le leia e fo I mai ua. O whare kongu. E le sawa uma lima. Praise the Lord. O le lima le, o le lima ua ngasi. Anela e latu Yesu I sunako. E nei loa Yesu tangata rei tonu o lai pe lima. A wala nei loa, ina ofesili mai ai. Ofesili mai tangata ia Yesu. Lare me, ika kaunga whaamaro o loi, lea sa paki. O le tuli au pu e tangata Yesu I le aso sa, lea sa pati. Ia, o ke Yesu. Ile sau o le ofesili. Ia nga whakuro le Yesu, ia. Se I whaku mōmua la ukala le. Oi kaka o kounga ki kangoi. E kua I pelanga maa moe pe sisia e keimero sa paki. Praise the Lord. Wala I loa Yesu ur kaunga kāma le maka ukia kele o le kā ua o le mele o le maa moe. Ia nisa singa kari mai. Wha mai loa Yesu. E le wha asare anga le lei le aso sa. Sa pati. Kangoro Yesu wha amana o lo. Praise the Lord. E avela no ma fau ma tata ulangona I le melea o le whaamano o longa. Ona o le anga le lei. E le o se whaamano o longa o se aso po se ase keimi. Pengo fai, ave se la no ma fau le. Le menga le, whaikalia lau wharasai o ma Yesu, le menga o sapaki. Langa kau kere whamasi ngo Yesu o le tupu o. O le tupu o tupu. O le ali o li. O ka kaunga o ngangaka. Praise the Lord. Ok mga ave lo mafau I le ngā ruenga le leina whaia e Yesu. Praise the Lord. Mai lor kala, o le tatou matati mua nei tai au nei. Tatou te fia au sia, wha moenga po o le matati. O le nei mata upu pe amae, mua, ia mae nei mata upu e I lore leile ese senga o le tā ua o le tangata. Ma le tā ua o le manu. Pinga o kamu whamakala kuia ki oi. Whamatala tu tai au nei. Ia ranga kā ua ia kungu ui ana maa moe, whaisi kele o longa o ngā. Pei fui au le povi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai e kā ua kua le tangata. Siri ni tā ua le tangata. Ango le tangata o le pale ali ina whai ngā ruenga. O le pale ali o le whaofuanga lea. A lea tua. O oe maa o le pale ali o le whaofuanga lea tua. Siri ni kā ua ka ngaka ngai lo le mang. Praise the Lord. Praise the Lord. Nina o whamakala e kama lor makongu unga sa mga mai le mai New Zealand nga mai New Zealand. Kama lo nga matonu oi I iva. Sa kama lo mga taifau mai New Zealand fasi marulunga taifau pe lima pe ono. E la kero kai mi mo ke o finga ruanga tama lo le. O finga ruanga I tuolo no fali. Praise the Lord. Ka mutta. So amako aku le siasu. Aso mo te o whinga ruanga te mārore. Kala mai are e lengi aru mako aki. Praise the Lord. Ai o alu hase si ka kira uwa ai a koi mai lei se kai me ai. Ai o le siasu. O le siasu na waka kala me ai a mai lea la whain mako ngaruanga. Mako kiro ku. Sorry. Laka kala mai le apa koru paunga mai le. Pisupu. Mere kala isi awari ian mako. Sorry. Wa whaaware wa lea mea lea li iri. Se vai e ai pisu poanga mai lea ai whawhanga ka kou I ering. Praise the Lord. Praise the Lord. Kei no.
Oia ka ua. Oia ta ua ia ke oia. Ora pare kala Yesu nunga whai mai. Ka ua ma moe pe ta ua re takata. E ka ua re kangaka. Praise the Lord. Se irue mai ngaro ulu. Rue. Oi ngā ke ola. Ok, whapea ka ika wai oki. Nga rea whai a kuarea o ngai pire. Kau wha sepa rau aru. A ngā ke ola. Se ika lenga. Oi a sa ori le ko ke whiola ari. Praise the Lord. E ka ua la oi le atua. Whai ka ngaka ngai okaf. E ka ua oi le atua. E yere ka ua le povi. Po le maa moe. Po le a singi. Praise the Lord. Ya afafanga pisu pori ko mai le. Praise the Lord. E inga ia upusi rai rua rai. E ilo umaka koe kare seo kiri makato. Praise the Lord. O whangau mai la kiri makato. Ko fula uoma makama. La haiki. Mo ke ika loi la vai la whangau rau rau vavane ngara usaua vakola ko sosisi. Le iau pusa isa. Whawhangai kiri makato ma la whangau. Ai ku ue o e. Praise the Lord. A waru le lesi wa mao ngengi usila. Ai mao mai. Kore wa pa e pusi so. Ka fa kiri. Nga whawhanga oko. Nia. Lulu mai le uru. So le karo whaeri ngai o pusi ari. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai ki ngā rangare. E ka uarkanga ngai rōre. Mo pusi. Ia wa i koro i maka rau whangau. O kiro aku i maka. O karo whai maka ni fia. Ia ule koe whawhanga fo i lera pusi so. Sisi ai fo i aila ko so sisi ma. Aila ko melelei. Praise the Lord. Ngai ka uar ka ngaka. Whai waka se ka uar ka ngaka. E ta ua o i lea tua. Au e whafonga mai fo i mai moa mai. Po fia lava se i tua laulang. Ta ua o i lea tua. Praise the Lord. Mea nana whai mai Yesu, le leire anga le leire sa pati. E re ka ua rau sori sa paki au se mea valea. Praise the Lord. Praise the Lord. E isi au lako ngengi usila i no kungarenga o walu ngi usila karu ngi. E ngai e isi au nephew la e ngofo ngi usila. E ila se nga kasin kamara. O kamara wori. Sa paki la le sila kiki e tau sili sa pati le sofitu. O le pōre safari. Ai o mai kama. So sola mai o ngā ma wheo ai kāwani. Praise the Lord. O whaapea so. E ka arore o ngi ia mero sa paki. Praise the Lord. Po a ufo ia o ke loku la sa. Ai a whai sa paki a laga are e ka le sia a sofitu. Ke whaaro foi a uia. Nga rau ke ala kui o lai o i loko sofiku. Ke le whaarua i o nofo. Ai o mai o ngā. Ai on vai aso na tōna e tu nei na sa uilo prada nei o ai whai mai. Wala vea le ta avale aso. Ale kei ngā ora u. Le kusa o le kase no lo nephew lenga o whaku lenga o laku New Zealand mako mafu. Whaku ea, whamai wala vea ka avale le ri. O ngā e pō ngā le whaleile anu i mara sa paki. Are whakali mai sionga usonga e le tofi le ka le si. Praise the Lord. Ara o kala lenga whai rau ko rua ia. Whau ka uka le mele le onga ngā. Ia mare mea la no sori sa paki. O ia kia, o ke loku le loku e whai le aso sa. Au ki whaanoa loku le lako sa paki. Malama e lole le aso sa paki au whai ro iei le aso ko ngā. Tole, ko ke ori loku. Ia whai aku, e rei kia onga ngā mari pōra sa whalele. Ala sa whalele le e whaafilo ai le sa pati le fui e ka le sia. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia le la wala vela na ta avale. Talo sia ai maua se o onga tā ua. Na avi i ti ma inga ma whautuonga. Oe kia ulanga o, kia langa o ke leo isi. O ue tā ua ia kia umo whaalo halo i kapua inga umala. Praise the Lord. Ai ua ke whape ke kapua i le aso sa. Ai e ami o valea i le aso konga. Po le aso sa paki isi loko. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ua ia ke oi. A whai e mga oi e sue anga le lei le aso sa paki. Ia ka ko whai a se anga le lei ka ngaka. Praise the Lord. Pe sa paki pe aso sa. Ka ua le anga le lei. Rwha ka si anga le lei.
O le mea ngai ka ua ia kākou. O le maka kia mua. Ma hei are mata upu. Po le wha moe moe ngarena. Wa e iloa le ese ngā manu matangata. Praise the Lord. Po le are ka ua ia kia ua o kiri makato. O ke iloa lava ese kiri makato mara ufanga. O la ufanga o pale ali o ngā ruenga. O le fōwhanga le atua. Po oi fo. Wa po le are lo alofa ia upusi. E whairo mea i le karesi. Ia ku wale upusi o ka whaumasu engela ko mea ai. Praise the Lord. Ai whaifa lime ai le kalesia. Praise the Lord. Ia o mai pusi, o mai le pō. Ko i meno whi ko. O waru, mo whi ko o sau wafu fiu su se mea ai. O whaku, ia vai. Wha maria ku ia ki o rua, kiri makato. O umanga ai le kalesia mea ai hele ku oseru mea ai. Ia me fu lua ka whau umi. Praise the Lord. E mo i ana e ka ua, ai silinga ka ua ka ngaka. Silinga ta ua oe i le atua i le ka ua ngi me ola, po ni manu. O le wha moe ngalonga lua ka ko maka upu. Ma hei are maka upu ngi. Wa e manino mai mana malama le leidi su nako, po le whare te talo. O le whare mai e te sau iai, ma lou mawhatianga. Praise the Lord. Ke sau iai ma lou mawhatianga. Langa ye kai mi whape ngā reo langa e ese rako kilo, ese rako wa ai. Praise the Lord. Pa peo e whare mai, oso e whare mai, ai mai anu whare mai. E ke roa e ka ua ro ware vai fō mai. Ai a ono i ngā mawhakia ro wanganga. E neila se fō mai whare kingo i mawhainga kango i ngā oi. Ngā o Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ngā o Yesu e mawhainga pa ia ki oe. Ma wha mano lo ia te oe. Tā ua ki o le mera ngā. Ka ua i o le mori. O lo wilo le se senga o mei. O le whale mai whale anganga. Whiwha kasi whale mai whale anganga. Kaunga i lo le mera ngā. E mangkuar kaka renga sau e i sau whaari ali longa mai nga sau ai e tāpua i ono le sunako male aso sa. A sa paki. Arangara e sau. E mana mai rengu. E o le li re pere limba. O le li re ngana pere limba nga oi. Praise the Lord. O le li re o lima ka ngo vale. Ah. Lai mana mai kaka. Praise the Lord. Pa mereka ko fa moe nga longa lua por ka ko makaki e longa lua. Ia e lo le lei. O le sunako. Po le fale kalo. O le fale mai fale nganga. Praise the Lord. Fale mai ke sulu yai. Ai sulu mai la ai le anga le leise sia ke oi. Longo winga na ele se fale mai fale nganga. Praise the Lord. Ai sau malo mafakianga sau malo mai ke koi fo ia mar mafakianga nga. Longo winga ele se ngaruanga o fai ai. Praise the Lord. Kele kai me fai ele ngaruanga fale nganga isi ka nga kai mga omia. Pe asulu mai. Wa fa mano no le ku. Ai koi fo ia ma mo nga venga fale nganga. Praise the Lord. A e sau no ku mo ia Yesu ra o venga ma le benga ke mai ai. Benga ke ma fakia whareanga, mai whareanga. O le mai whare kingo e ke anu le fō mai. Wha ai le fō mai ma siaki ma wha aka ma wha longu. Ka mai leo lau whala au ingu, ma lau kui, po lale me whai. Ai a mai no wanganga, e ke le ma whai e se fō mai. Praise the Lord. Wha makala ku fō mai no mai e wha aka ku wha longu wha mai. O hai o keia. Se i rue rue lo, vai ngai ai rue rue lo. Praise the Lord. Mea ngai mai no wha lea ngangai ne ma whai e fō mai. Ka ua fō mai ni kingo. Ao lea nganga. Ko silingang kau. Vai lea saura nganga lea ngase le lima ngā le lima lea ngase. A oi le ma mai wha lea nganga. Ka ngaka ingai ko kongo lea. So ngako. Wha pera ko kasi le mai ngā o le mai lea ngase le lima. E o le mai o le kingo. A kaka o kaka piko silinga ma mai. Lai ma mai nganga o le awari i ngala ko su e Yesu. Praise the Lord. E sa ora ukala. A foi le fe. E ko mai ka lama. Ko sa ngari fa masingo. Vai fa ka fa masingo. Ko limba. Ko ki ko se limba se maka. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko pe ko vai ka mai ki la TikTok ko ngale la o limba. Ko ki ko se limba se maka. Praise the Lord.
Kusi lima. Mea nga fai, kelo ka nga ngai su nga ko ya so le. Ma I fa le nga. Mea nga fai ma Yesu. E fa sa nga le leila sapa. Praise the Lord. E pe pese mai le e ka wo le kua ele ai le lo fai ka. Praise the Lord. Ka wo yo le mea ye e loa o lo walu fa tatalo o lo sau fa le sa ya sa. Nga ke sa we fola ma va ku le kua lo maftiang. Lo mai fa le nganga, au ye fo se mai fa le kingo. Praise the Lord. Praise the Lord. Me nga va makala ku ka nga ya. Le kasi le mai pe le lima. Pe ngase le lima. Ai ko kele au mai fa le nganga le. Pe sili me su. Le sa fu. Fa kanga fa maroroga. Praise the Lord. Se ke rongo fiera kai mai le nganga mo ma kala ka mui. Mo mera kala la kuskusirimba. Praise the Lord. Me ga ora ku New Zealand o fai ku la fa ga le New Zealand. So se kanga ka ko karangoa e sa ulor ka mui. O ko lolo la ia le o ska ka fa le nganga. O ngi ko ku fa longo I. Praise the Lord. Ko le mea wa ka fefe so le I mero ka ko ku. Le ilo o ka le ilo ka ko ku pu le mea la fa. Sa o le kala le fa le ku ka le ilo. Pole anga. Wakaleilo. Pe mumu. Pe langu moanga. Wakaleilo. Po fea kuai. Ke I wakasawa. Praise the Lord. Wale ino ne me a fai. Aka oso kuruma fa mai me koa. Kai kale me koa kule mai foi koa. Se me kuruma. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka leilo se me a fai sul. Ai me le ka kalo I ma ko aku mai ka ko ka I le ku. Ko mai ka ngai ko I inga nei vai nga fa upu fai O kiro aku poanga po e o kiro ko vai nga fa upu fai po fiku e. Ani ko le fo. O wongo. So on e le se me le kele e ma ngai nga e fili mai po le ara ko inga. Ma rosi e o ye filfilinga le ku. Praise the Lord. Ai ka kalo mo ngai ka malava pe mo lang moanga lang me maka lang viole. Praise the Lord. O ko New Zealand o la o New Zealand se ka le siga o faksu. O le mele o ka le po a o fura o. O wonu ma ko maliu nga fai. Ole o fu pa e mare o liuri o me nga fai. Si pe la wele. Kua vai a si pela wele mai le so lulunga o ka o koe kaure le ila so sa. Praise the Lord. A waka le no a o fuku lang moanga ka vai ku bubu mai le kure lang moanga mai le kure. Praise the Lord. A o ka ikare ra ku le sa ka vai o ka ikai ku sa umava ka usanga le o paro ka le lua ferokas. Ile antir mako a inga nga saru paro ka le fast ma paro ka. Ba ku ngi sa vai ma paro ka. Praise the Lord. Paro kara wa umma paro kara ngi ke we fa pe ya we va yo le li o mu le ai e yo lo ke kara ngo ku paro ka wale va lo kas ba support le anti mo ko ai nga sa lu paro ka sa ku. Praise the Lord. Al paro kara ngi ke no le o ke paro ka se lang fa e fu e po le asa si lang o ko le lo le. Praise the Lord. Ore kau ku ako ore kau kala ngoa ko ai ka ka ma ko ai ore kau o ari mai o ari ra wa nga fa foi fe ku me ai nga. Praise the Lord. O si kai me ka a vi ku ma ko ai ngai I fa fo I o so mo ku ele mo fe siri mai po mai o ko wa mai nga ruenga e kere o ma mai e are ka re sia. Fa fiu pe fa feu. Ai mo fa mai o le lo va foi. O sol. Praise the Lord. O sa o le kala ngungu ma ko. O ka le lo ani me na fa. O le ngungu ma ko o le nga fu anga la ka fo ngo ko inga. Sai mo ka ru ye. Ngu ele hai ngo he. Ele fa ngo fia me lulu ele hai ngo he. Praise the Lord. Fa pe fa ngo fi. O le mene o ka ko o mo ko ale fa ngo fi. Praise the Lord.
A vai aku fo io mai ni fare mai fare anganga. Ai ngofo ngofo ia. Ara uva ai aku awa papala ngea le lima le nga oi. Nga oi, nga oi, nga oi. Ara ua kua muku ngea le sika mai lima. Praise the Lord. Vai aku ala ivi ngea le maka fa ivi fa finga e fer ko rua. Praise the Lord. Praise the Lord. Vai fa kasi fare mai fare anganga. David. Ka ua le mele. O lo lor ka ua le fare mai. E ongo aso le vai aso. Kasi le aso e ke sawe. Ke sawe ke rua mafuka ma le akua. Ke sawe avero mai le akua. Praise the Lord. O whaalongo aku i tenki fiva le uko o whanga i alo mwhanau wa mari liu. Praise the Lord. Whainga kai. O le mea nganga whaire wawea o le stona i whanu talo. Kangi le akua whaamone mone. A le whaamaua lano le ngei nguu. E alofa mai. Alofa mai alo mwhanau o seo mata o tunu o Samoa. Praise the Lord. Lai ango ana mako mano le whainga o poro kiki ma le whainga o whainga paro. A le ala vai whioki mai ngai ka maiki. A le la aku umai a mako, la mako ka kalo. Aku le ka le sia mai u lima. Kalo mo ka kokungu. Praise the Lord. Numuko i pesi le whaama. Neki o a kinga inga si ua whinge na songa mai. Toi mai si ua whinge na saungi ia te pai anu le mai o Grace. Ma iki nga inga se ua whinge. Whapea au. Ai whangi me pelo roa whinge wa roa whinge ne pi. Sole au vai kunga. A sole ne mo iki nga inga. A wakul whare mai rua vai asu. E ke a mai ne aso ngara maka wori mari usa vai. E ne o mwhaianga sa vai ke pili hoi ngata. Kia kui o whaku sole. Whesele kui sa vai whako a mea ki nga. Kongo ungponga haivi o nga vai. Praise the Lord. Whaku kalo whai. Ne whapea ui o ngai ke e whaiwhangia o whengi. Whapea ngai o kanga ku whengi ngai whai are waku leire kau ki a ki ko oi oi. Ko wako ki wa wa kangi mere ponga hai o whaku o ingun pene tolu moi mamboi. Ko i whawhangu aku ki ngai ngar kengi. A ko ingun pene tolu moi mamboi. E kara koru waweo. Whapea. Whamene ngangore a koe kia. Soli. Ia ako ori o ngai mai wa ki ngai ngar kengi. Mako aku o aku ia kul koko e wha merkara fo mai kia. Wa tenki fiva se wafi. Praise the Lord. E ka wara o saure whare o le akua. Ma e saure so nako le aro ma whakianga. Ongo aso le vai aso nga ki aruai. Sau e whiroha i malo wakua. Kau kinki ngā me se mea e whai le akua. Kau ki ngā mai lo uru. Praise the Lord. Whai le akua kau ki ngā mai lo uru. Whai whakas kau ki ngā mai lo uru. Sau whai angere kai au e whai akun mawhukanga o rau ke ori ori mai pu engon mga o pu marika koa o ngasa. Whai e uso kuru pese e saru ka piango ka mai. Usare usu pese i le si. A saru ka piango ka mai pese le tapliu. Ala e whaarongo alanga piango ala e ka koa se a e ka haso. Wango whakure rawa kari irea. E sa ungi roi se mea whaareanga. Saulo sa kangi ki kamo whai whareanga. Kasi rea mai whareanga nga rea na waire i maro ro mai o kakapiang. Kasi ar kengi ki nga whaavarea a rea o marike mingi na e whaavare varea ia. Praise the Lord. A rea loku ia so uma makaya so uma rea na e ka maripiang o makakofa mangi ingai. A rea mai ia. Wane wanga awhare waru haro ke sau e usokuru pese ai o so mai ka mai pese ka tapliu. Praise the Lord. Nau ka la le whai e. E sau ngia e le akua ka hanga e sili aku. Pe ai le wha maongi lau ka ling. A oe fwere ke wha whonga mai. A oe ke ka alo kūlanga ngai ke iai. Kūlanga whare maro, kūlanga whare akungu, kūlanga whare ka le si. A le wha maongi. Sau ngia e le akua ka e sili aku. Praise the Lord. God always brings the best man. O olenga umaro kai fingisi, finito. Praise the Lord. Praise the Lord.
E o Yesu sa kaulo. O ka mo whai ka kai whaangakara kai mi. E ne se ka ungakara kai me Yesu. Langor ka ko maka opo wawenga. O wha makala yei. O ha o mara o ka piango ele se ka nga makwa o ngale. Pa uare mo ke mangkua. Ngai ang uwa o ngale ngoka mo ka ili piango makongu. La mosa, le whakasa. O ke saulai ko inga lokungi. O ke rei loa se me ka fungale. Se ilonga kilo ingoka nga ka rea. Praise the Lord. A o wawenga ngau le akua nga whai kia. Mano o ngau inga ia o loa whai ni mea rea o le pese. Praise the Lord. Ne wha makala aku ila uwha ngau rea. O le kālengi na o kuskusi pese mana whaku pese. O le kālengi nga uwa ai e a inga o loko maa. E whai pese mangoka ka ngaka. A ne whai nau ki ka ngoko e whai. O kei roa whai. Praise the Lord. Ne ka koe whai i ka ko pese ia o alo o kālenga whai na ua li o mea ia le ua umongo kuskusi ia maka ko woi pui. Mea ngā ko ke sa o loko ia koe ka pui e mo wenko kupi. Langa le usu e hinko per kei mingi. Praise the Lord. Lai whai e kako kala inga ia maua se anganga. Le au whainare por kalame ngi le aonga sare upui. E au ngā mō kako kangaka i e kelenga le au onga merika e au. A lai whai le kuka. Whai a wā. Ko whukange. Le au polonga. E sa e ua. Ia o oronga ngi. Ia lakuror kako por kalame lunga le YouTube. Le fiafi. Ku ua kore loko. Ia ni whora koe ngofo e. O e la reke wa ai mai. Ne ke le loko. Ia. Ka rofa se au vai. Parongo longo mereka ko. O kako aonga sare. Ia mawhai mai e saur kako roko. Praise the Lord. E au fia ingai ka ngaka o whaafonga mai mo mai aturu mau. Soangi ngā masikara inga ngi e kālesia. Whakur kako e kālesia langa e whesko o kele. Ai kaunga kako o e kāla. Ia. A kako le savavali. Kei ronga ki aru e kāla i langa le isi o savavali ma. O le bela whinga rua ngai ma kāla i. A o kako. Kako kāla inga le lulalulang. Praise the Lord. Praise the Lord. O le whamano lo hina o le mai. O le lima na ngase. O le wawenga. Praise the Lord. O le maka ki aronga lua. Ia mai ana maka upurungi. Po o le whaamoe moenga. O e mana malama le rei. Ka uor ngā ruenga whaaola Yesu. Ke le kemi kau kalangi ari ngā ruenga whaaola Yesu. Aluenga la vea. Ia ngau whamakala. Isaia e ono sumaritasi. Whai marikala Yesu wa i o runga lea nganga o lea. Lea tua. Wana whaau mai o te fola le tala le rei ie mati. Mati tiwa. Fufusi ie loto momombo. Matatala ie o fusi o le tawhianga. Praise the Lord. Mea nga sau Yesu e whai. E le saura Yesu e ngofo. Ma whaianga. Ale so se kai mea me Yesu. Kako wau. Wakara kai mea le whai ni mea. Praise the Lord. So se kai mea e oi wawenga nga whai Yesu. Mako kalango e vai son ke ngi whamalolonga o la salo. Por whaola inga o la salo. Praise the Lord. Langa e saure fe au ia Yesu. Ai whai mainga koe ngofo Yesu yaso e lua. Praise the Lord. Asola e lua. Ma le vā petania nga i Jerusalema. Le lai o ko Yesu ua pōwha ua oki ai. Oki la salo. Praise the Lord. Ai e le kusi le whai marikala Yesu. Ia whai ei se vi inga o lea. O lea kua. Praise the Lord. So se mea e whai e Yesu a umanko paka manga. Mea umai whai e vi ia i longa maa. E le vi ia ia. Praise the Lord. E vi ia i lea kua. Alanga nara ke leo mea ka kou. Mea ngai ninga whai anga ke leo mea. Me whai ngai ninga whai e whai masalo salo. E wakasi masalo salo. E whai pe kupu pe a. Praise the Lord. E whai masalo salo. Wharongo le opurenga ko wharongo i sunga ya oronga vai ason kengi. O ivia. Oivi mamango. Praise the Lord. Ala me ngani koe ola ivi. Ioi. O le akua o le vi avi e ngā a. Wawenga. O le perfekanga le. A yeski enu ngā whaire akua le. Anu e whakala ivi mamango. Praise the Lord. Ke in whaarongo resi wa lewanga mango. Ah. Mea ngā leo o mai kemi. Le team. Le ima sese ngai. Kuwai ma le team. Whai ia mamango so. Praise the Lord. Kasi ale a vesenga o kaka mamango i lea kua i leko e amai. E leko e whaonga. Praise the Lord. Kai ka kauanga maka ala i ka maikia so umai whaanongo le upo lea kua.
E wana ngau whai kuri kala lea. Ka ngaka i e ore so ngaka o ngaka waro loku e so uma. A lea o aku. E siri aku le makinga inga o lako ngase ngase. Ngai le hole mai o skamare pērea. Le lima. Mafua mai ile loko. Praise the Lord. Wha singo singo. Kusi lima. Praise the Lord. Me mea nga whai mai e so kusi a makai. Au ke wha singo aku nge ia. Wha singo inga oi. Nga whai ako lako kala ia Yesu. Ea. E whai mea lepe e anangor sapaki. Praise the Lord. Kirikiro ku Yesu. Ia o whai lafu mamoe umai kōsunga ko. E koro Yesu. Apa ulan mamoe la sapaki o lar me whai. Koe pepe. Ia o koua kakasi u e mamuru se me se kasi se. Praise the Lord. Kono mai Yesu. Ia ngala. Lei masisinga koe kati. A whai me. Au ke wha masingo singo ngi wha masingo inga oi. Praise the Lord. Ka ki e ronga koru. Ma e aram ka upungi. Wa e malama le leile ka ua ngaluanga whaola Yesu. Kalangono Yesu le whaorkanga. Kalangono Yesu le lawe inga. Kalangono Yesu se mea e ola i se anganga. Ora koe whisidi. Praise the Lord. Pena o kala nengo whamakala i wawenga i ala sano. Kengi no maa leka ranga kengi pisi sianganga wharawe lawe. Whaweka sianganga wharawe lawe. Alaku Yesu sahure a koa whawheloa. Praise the Lord. Alaku fo Yesu la ko fale. Ai aru fa yang fe au ai re fa longo ia ye. Yesu. Fa ko foi. O le kaimi ai mo se vango Yesu mo oi. Benga ni ko fa ku kasi le so le ke duas wheloa i me Yesu. Ko fa nga ka ula so nga. Sau ke ro wheloa i me Yesu. Ko fola se me o ki nga i loroko. O fola se mafa kianga po se mai. Praise the Lord. Ai le lo sau fa masingo singo. E ari Yesu. So, e fai la se mele ki le, e fai se mele kamaria. Praise the Lord. Menga nga kopu ia mareka. Fai aku Yesu inga ua wala au. Fa fe kau i mai fai mai o uloa anga e ngei ene oki ro kuange. Praise the Lord. A mai Yesu se inga o fai aku o e koe ku. E koe ku mai no kuange. A mai ioi okei roe koe ku. Pe a fio mai le rua afe fia se lau. Aku Yesu ase. E ke fai pe. E ke fai pe. E koe ku ngei ro kuange. Praise the Lord. Praise the Lord. E foi lai fai ko Yesu ara kali mai ya. Ai vai ki sa fa longo le Yesu fa nga le kai bi oi. Maria. Lai ngo for fali. Aga le la ku Yesu ere ku lunga sa fa felo. So se ka nga ka fa le nga le mai le nga. E ngo for le ma fa longo ya ye. Me nga fai mari. Praise the Lord. Fa longo le Yesu. E le foi o me fa wa umangi wa la mila salo e ko fai le ainga le kalinga mo fai le kali suanga po fai le ainga ile ko ku me la salo. Praise the Lord. Ai so ma lia ka e fangu ara pasa ai wo vai oi Yesu fe ma le kalinga malo vale so fe oi e le fo sa Yesu e se ma le. Praise the Lord. Wa vai ma ile nga ai sa Yesu ele ai le kali fa le ya Yesu. Praise the Lord. Wai ka mo mai. Ai fa kasi o le limba nga fa malolo inga. Ile aso sa paki. E mga o Yesu le alofa ai le o kaulang. Praise the Lord. Ia nga mau ia mareka. Nga le malo vale solo. Nga le fiadu ai solo. Ai anako Yesu do nga inga i le rifo le fa longo. Ma mau se vango e mafuka i ma Yesu. Fa longo le leia Yesu makalia faukuanga mamea. Ana menga anako Yesu e fa masiusigo. Yesu, la me kere fa ifon maka inga na Maria sa fa mafia. Praise the Lord. La kala Yesu. So nga pupu loko ilea. O so nga pupu loko inga mea ilea nga o Maria le fili ia me sidi ngali. Praise the Lord. Ia e lo le nga wenga fa aola nga sa wai Yesu. Ka ua ia ke ore mega. Praise the Lord. O le si ka ngaka ki nganga whaalongo kula oki. Ai le kai whaka ua ngā luenga whaola Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. A whainga ki ka woki le. Ile ai. Ai loro la ia le lau whai mai ka la Yesu. Se kau ki pira ua. Lau ai. Praise the Lord. O le si ki nganga whaalongo kula oki le ai ai ai.
Hallelujah. Whakaua le avangoa e sa wa Yesu. E no whai atu e tasi le aso sa, i aso le vai aso. Aure kele o aso. Ia e ifo i fonga kalo i whaile aso lulu. Ma le Bible study. Ko i fonga kalo furi kai au le skoonga. Ai ale maua lai o e avangoa ia. O ka se misi. Mga au mia lava rau whakaua le keimi mai e. Keimi mai Yesu. Awangi i pei o le teine leo marita. Praise the Lord. Laku Yesu longa fale e le maua. A laku Yesu desi kaimi. Ai whamai wa ama. A laku desi kaimi i wai uanga le Yesu. Praise the Lord. Ka ua lou loa o le nganuenga whaaolanga sa hui Yesu e whai. Praise the Lord. Le sona tātou te awa wina mene mata upu. Le songa mua mua. Anu i le fale ta talo pe ama fatia. Whai wakasi. Anu i le fale ta talo pe ama fatia. Praise the Lord. Aua te anu i le Facebook pe ai mafatia. Ai sea. E le kali se Facebook i lo mafakianga. Lale me fai le Facebook. Nga o le liu ai o e pe se papa kiu i lunga o le Facebook. Mea ngai maua. E ke alaku malo loko mafakia. Whangase. Se ero whamai ai no mafakianga. Ke alaku e whape whangase. E ke vai me whero ke mafakia kai. O le avenga ma le whawhara o mafakianga. Praise the Lord. Le whangase le whero kala whape o skengi kengo e whangase. A penanga ki pio e Julia o kikirengo e whangase le ki fiano e. A kua ngase ro whamai e no mafakianga. Ke longa ngal whakangisi ale memo. E mangkuara klepese pop mali. No woman, no cry. E alanga e kangi o le fia whai a wafu. Pai whakasi, fia whai wā. O le kalanga si ka mo pekai a fwere sau mai o sa lenga. Vai koloia o pekai a whape o tai ai le fia whai kingi ei wha mai. Fia whai wā. Praise the Lord. Wale fia whai a wā. E fia whai wā. Pai whakasi fia whai wā. A e alu lai le Facebook. Ia ngā o wā o me mua. Awa e ke alu le Facebook. Whai mai le ka kole e songa mua. Alu le fale ta talo pe a mafatia. Praise the Lord. Wa mor Samuel mua whai pui vai o le sifuru. Or kalanga ia whawhinge ngo iai. Ia so e rokus pa ia. Wa mor Samuel wai. Mua whai pui va. Or kala le whinge ngo ia hana. Praise the Lord. Whai kau whakasi whai pui vai o se furu. Ia. Wa oma na ai. Wa oma whai o na inu i sailo. O na tūlai lea o. Sa nofo whai eli i whai taulanga i ni whai toa o le manu o le atua. A le whawhina wa ti ngālo na loto. Wa ole atu i ai ova ma ua tangi teli. Praise the Lord. Dale me le kupu ia hana. Le mawhakia longa. Longa loko. No Facebook. No TikTok. No Snapchat. Lesi mea. No MySpace. Praise the Lord. No phone. Ai whakasi no phone. Au kala wha me uli. E le ore kere fongi le kali. E lor kere fongi e le internet. Fere kali. O le fale ka kalo. O lo walu, o le wingo na ngame. O lo walu i lea. Aru lea kua whai upu. Whai kaumara whai upu su fitu. Ia. O na tani mai ai lea o eli. Whapea mai. Aru ia oe mani manuia. Ia foa i mai fo i e lea tuo i sara elu le mea na e whaatonga atu wai a te ia. Mai wai ka ua le aru wharaka karo. Praise the Lord. Ka ua lo walu i lea kua. Praise the Lord. Alofaina. Ka ua lo walu i lea kua. Ka ua lo walu i manu. Walu i wharasa. Sau. Sau le so sa. Sau le so lulu. Sau le vavea le sko ngai. Praise the Lord. Ka ua lo walu i lea kua. Kali mai lea kua i lo mawhakianga. Kali mai lea kua i lo manaonga. Ai lor ki ngalo lo loko anu lo ilunga. Praise the Lord. Ako rau kalen mako ai ngai aso i o mawhewa.
Aua ke koe teksa koe kia upe a ki ngaro loko se pea. Praise the Lord. O le wa ai ara ma ke kuma le kingiki. O ile kingiki ngai. Kiro. O ina te sa rotu. O le kamar ko finga le uso lo kama. Tit. Ke vai ko foi lo kama le ki e ko le fa lo porongi. Praise the Lord. O le la va ka dia o fai mai no i ke minga. Aua ke koe text mai fa penga. Ko ki o ki pia mo se iriafi o i ki pia mo ka kere koe wo. Praise the Lord. O ele pese fa sa mo le ya solo. Ele oni pepa na tamasania. Ai o fe la lava sa fa a fe angai. Wa sola kilo mai ya kilo. Ai va ai nei ki ngare mamao. O ka se mamao fai ai mamangongo. O ka se mamao o feferungo ko le afo. O sa maka i kaipo sa maka i uka mafia. Maka fu. Le ngaka nga saure pasi ai ko afe i kai ka fu. A waso le ka hao awara. Ai fa fesa nga ia maka. Praise the Lord. Ia mai ia maka fa fesa nga kangongof. Praise the Lord. A o kai mingi. Wale yangi pepa au kere fongia. O lesi ka mai kikinga sa wo mare kenge o Amerika. Kere ka ua kungare ngor kam. A onga kama i ngai sa mo. Wa umare a onga whawhiwhia. A wa aia koe le aka i sen mai kengiki. O ka se auri leiki ngola kiki. O whairo le kongu le la ala whikau i o ia wai. Praise the Lord. Anu wakuro. Kilo ale aka. Ai wa ai mamao mare kengiki ngā laila amai o. O re kengiki e wha per kere. Laila amai. Aloha ni. Praise the Lord. Kiro akur kako kamare ai. Kua re whikau i are akare mare akare. Wa. Wale oni pepa. Ai o le telefoni. O le telefoni lava. Na ova ai loa. Ata se va ai le la poa. E te le ma ona inpua. Oi vai. E ka ua vai la ngai ko inga ya soia. Ye kai korus ful kai fasul ka usanga off. Au ka ko le ke mingi. Praise the Lord. Ko ngo fo ngai ko ko li mai fo. La mo kup. Yo waru fo inensia usau awia. Oi karo fai me ka aro le ainga. So i fo ili. Ya ru yo le ke wa oi. Praise the Lord. Langa fo ia le o mata lava na fa ia o. O telefoni, TikTok. Oh, karo faia. Hallelujah. Praise the Lord. O le maka upo le songa mua. Alu le fale kakalo pe ama fakia. Praise the Lord. No, lesi va ke fa peka mai ki ka kere ui mai le olanga ari senko. Ka ika ke fifai kengero ki kiro ka sa rokangangi. Ia lofa me ko mafkia ngari. Ai nei mas kengi. Ai masi kia ka lo fa si oprata. Nga galele marka au ia ro ke eu masusu. A lofa mai fusiro. Praise the Lord. Praise the Lord. Fa peara wali ia ka kere ui mai le olanga nga. Kala fa nga maua kengi ai si o le makanga ke wakang ka ro ka ro fa si kamo. Oi, skamo vita. Oh. Oi vita. Se vita lele. Wakangi ya fo me wakipinga ye. Ki fo ngati. Ka mang hora fa penga mo ke ki sensitive. E sawa. Ke ire wo so le ro fa kurola ye. Vita. Mari foi o so ko ngang. Ke wale le malima. Mapungo mai ai la lo le ua. Oh. Kalo vai asa sa le le fa. Praise the Lord. Ai mafakia. Alu di farka kalo. Awan me hane no ke fai ko la fanga kamare. E mau ke rongo fia wa mau ke ngia kama.
kau le fesili mai kau le mau le loku le fiafi kau le mau mai fe ka mai kai no fe oi praise the Lord fi we vidi ke le fong ave ese no ka wak poloka mai ka ika Facebook ma le TikTok ma le Snapchat ma le MySpace ma le on the space ma le in the toilet o fe waka fi we su engu mela ka mai fa pera wali ia yo ke fa vale oi uso nga vili na peng nga fisi le sia ka peng kala aki praise the Lord ko ke kami me ko me yo ari fora e ka sera kirkiro ko o ke aka kalangar ko ilau ngan fai fakas o ke aka ya ke oi praise the Lord kalanga ai mafakia saud farka kalo e o ke anu no Facebook o le songa no ngalua fai le alofa le fa masingo singo praise the Lord mafakia skamale ngaselim ai di saufu skamale fai no ku salenga sawanga ya le loku alo wa kurioso aku kanga kala mai loko lai mai mafau fa masingo singo Yesu dara kala Yesu e sanga ngale le tapak praise the Lord kala nga Yesu makayo fiku fai mo lima awo ke fa masingo aku ngi fa masingo inga oi awo ke e ua le ku poko pos ka mai mea ngai de makar ka nga ge fa sanga merka ka ka wa vesela au ngai lo mak praise the Lord praise the Lord ngalu mea nga na ko pungi ka ko ku eu mai waku praise the Lord baka fiwe wa mei solo praise the Lord ora fa be ora fa be o kale no po fe ka me ai eu mai le o fe e wa ia o kale no po fe ka ku praise the Lord akara ku ruma sa mai ku o le lo ngale me fa kusi lima fa masingo singo la mene avele ngoi ka i or ka ko ngai ka ma ala ki ngai nga mo polonga la ko praise the Lord ara sau fo i ar kara voure woi Pea o kama fo ingane nga o ngai Oxford University. Praise the Lord. Le aluongi filosofia kopi mai lungo lea. Pea o langi filosofia ai kopi mai lungo le. Praise the Lord. Internet. Ko merikala o kako le songa longa lua. Fai le alofa ai le orfa masingo longa kolu. Kalia le misionga a Yesu nga sa we fai le isa nga yung usu kasi foi mo ngo fai ko ma Yesu nga sa we faola a sa we lave na sa we tatala praise the Lord me mga fusi nga sa Yesu ka kala praise the Lord o nga mafakia nga sa we fofo praise the Lord. O nga ka woki, nga sa Yesu la vea, faola oi. Praise the Lord. Mea nga ringa fa Yesu le vavenga le. Faolanga ka mare le ni pere ni. Praise the Lord. La vea inga. Kalia le misionga Yesu nga sa we fai. Praise the Lord. O le ka ua o le mea lea. Ia e ilo le me ke alu ye pe e mafakia. Praise the Lord. Ai foi ngai lor ka won men fili sia ka mai pele lima. Wa ye kwas ka male la pasi angar ka la uma ele o langa ile ko moson ko rua ile idea. Ile le ngoro ngalima. A pe silia la lo wan le ku. Silia lo ko fur far kalo. Praise the Lord. A vai vai nova. Ole a pasia o man le sko rua. Praise the Lord. Le se me ye pe fa ya ke okay. Ongos furu oi kolos furu fast furu de se me ye. What if ko lima luang ir kai mingi. Praise the Lord. Le la ma ko wo lima luang. Le la sa fi la ki keri uso. Praise the Lord. Sa fi la ki ali ma luang wa le se ko ro. Kai fa fe kai de ko ile kai minga la ko e fia mai oliot. Praise the Lord. Anu ngiusila ka fa oi e vai solo oi. Maka i vai o ke ngiki o ke fia fai kingi fu. Praise the Lord. Ai ala ki kinga fu a koru suru usanga. Ia. Fai sau firinga.
kakaro i lea kua e mai sau kofi. Sau i lea kua e kakalo ai ere o lo walu i lungo na Facebook o almelanga. O i forke mi kiro whikau ia e vai e kunga. Ere maa onga se pae lo ngai ki la rua whawhesanga. Praise the Lord. Anu ni whale te talo. Aua ki whamasingo ai whaile alofa. Mane longa kōru. Ia e inoa le mea ngā ringa sau Yesu. Sau Yesu e whaaola. E rei sau Yesu e whaasala. Praise the Lord. Sau Yesu e la vea i rei sau e whasioki. Ma le mea ngā naua mauangi le keimi. Ka kova ka kua kungu ua o alikala le lei wale e popole i le sikanga. O ka ngaka ku o kula koa ma kupu le kungu. Mo o le whaavai papa o Samoa. O upu o le anga ngu ukua i o palu whaasa pasui le keimingi o ngā o le porokiki a papalang. O le mea o le porokiki a uma. Praise the Lord. O mana pāroka e kula i mai o ea kula i mai. Whai malo, māngai. Praise the Lord. O le mea le o le pāroka o whiriwhiri. O ke lol mea ki pāroka ai. Lango ke lol lei ar fusi mumu ngai kau mai roa. O le fusi mumu le. O le ko oira o isu langa le koko. Praise the Lord. O ke lol lei ar ngai lang mea makaro ofu. Ba, ke roa kua green. Praise the Lord. Lango o ko wangan ko homa pese mare urpo ora mare. Fai maka. Mare kama fa sape wa ke wala wenga ngi ko inga ka mako ku ole ku ngu le fai maka ikai. Praise the Lord. Ko ke fia wa ko ke la kwa ile ro kama la uli mai sa kupi. Ia ola ku ka ya ku le pa mai sa kupi. Praise the Lord. Mai se konga nga se fero faro. Okay, oh my god, ka uma. Ale halu ko fa le anga le. Praise the Lord. Si alo makua fia me. Ka lo fai. E mo ke a inga i pou kasi fa le ali. E fi ko ako po fi ko ke o ye. Ale halu ka mamare loko ye ngai ko inga mo. Ma dia ia o sau so aku se konga fai ko fa. Ya sau so kari. Ya mangwir nga ruenga. Praise the Lord. Praise the Lord. O kere ko anular ke mingi ke wefa fa pe o kere so mer ke mo paro kari. O resi foi ngale ai le yangi fara velave ma le pero ngo mori ala fo wanu ke mingi. Praise the Lord. Maniela sungar coffee nga pe nga por o ka se pili. Mo si mat mita uma me ang fa mo pe pili. Praise the Lord. Praise the Lord. Ko ka wa maka ka ngar fo a sa ya ikai. Ka ua ia. O le anga le lei le aso sa paki. Praise the Lord. Mas o ia fa makala o kala ngai. O aso ia o fia. Maka o fia o lo le winga mongi mo le le lok. O ke le misi o ke fia na o ke manga o ia o aka ia o siva ia o paki mo fia. Mo ia na o fa makala. Ke le iko misi se loku. Misi se loku o ise mo kupu po ke anu New Zealand. Au lo fia ngai le aso ngi. Praise the Lord. Wa u lo mo mala nga wenga nga fai nga sa Yesu e fai. O ke le ko ngo fo. O le aso sa ke sa ungi la vi inga ile ko ke pese fia. Lai fa pe ka po lo ke pese se kengi. Le lo ke pese ha mo siva. Praise the Lord. Pese ha mo siva la pese ke pa makiro me ya ke ula siva. Praise the Lord. Ya o ke fia la le aso ngi o le aso fia. Praise the Lord, vai le fo fam o fa mangunga. Ale fo wale no kursi kan ka o ka fia la ka ko fa fo ko langa ma ko refresh ki ka pero ke fongi ni. Vai. Anu no fo isa man ke fongi e moro ai mo mori. O ko yo me sa va inga fa le nganga me so fa le nganga ke fongi. Praise the Lord. So wakali le power ka ngo fo sa va i fa nga sa va i. Le fo isa weekend mai ngi. Praise the Lord. Ya ai fu ko fien keng sa va yo sai ko e lo faiva. I fai ya vai. Praise the Lord. Ka ko fai ro ko ro ka ya uma foi fa mo ngang fia. Ka ko ka lo fai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ko fa pe nga ro ko la fa nga ka mai. La nga lava. O ke le fa pe ngo fia fai ya va mo fi fai keng. So ro ki ro ko anga fa fi au. Praise the Lord. Fiwa se o ki ngā whare ngā milika ma tōwha mai. Wa mango e se kako kingi. Whakoe au mai lawa i rea tua le māma oe o si ai le taulanga.
Whamaoni bea ula ora. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, mea ngaro ki fia mo ori mo sa oloko. Sa ore fale ke alu ia pa ki ngaro ka loko. Praise the Lord. Praise the Lord. A ka aru fai de alofa mea uma. Au ka ke vai ku ro ka ka fa pea. O ia ngana wheelchair nga. Fa masingo ka ngana wheelchair. Praise the Lord. Ar ka o le o me ka me ka ko sa ka kapu ai fia mo ka i le mission nga Yesu le fai. Ole ngaluanga faola. Fai fa ka singaluanga faola. Ele se ngaluanga fasioki, ngaluanga faola. Praise the Lord. Sa ka ki aka ile kua ka ki paki ile kua. Fa me kala ka vika wo fia nga wala to fai mai matou te o le fale o Yova. A lo ngofo le kua. Kilo ku le ulo le se me ai. Pare ale ulo. Lele ku o le ulo. Ko ina ko mai le ulo ko fufuru ko fai ele saka. Praise the Lord. Anga ese ko le ulo fa peru. Ake ia wa afukan ka ele le loko. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka vai ku sa ele kai nga o mai ko nga ia le ka le sia o wa pisi me o fa nga ko ngule le sa ma furu so sisima. Ako le nga me o fai. Mai ko le lava me ai. Fa kwa ko le nga ke le ko le lo fai le ka le sia. Ele kai nga o mai me ai le ka le sia. E sa o. A mala mar ka o le so fu. Le fa ma fu i. Ma vai ka ka o i ai. Praise the Lord. O poleano ma o nga o vai ko i me ka ka ia ke ai alava o fa ku le ku ko fa ke le angi le puka se ia ku pe me. Fa nga ka re fo ia le ku. Le lo fo ka nga ka ia ke au agi mai o fa nga u ai. Fa ka nga le mu. Fi ai. O tele ai a. Oh. Wa yo ngu ku ngai ko ki le a ko ngi. Praise the Lord. Praise the Lord. Ole la so sa ole so fia. O lo wa so fia. Pe ia se so fa ngau, pe se fa lenga na ko lau. Ai ke va ele kai ola ka fa ka me ko ula ka ko sia ka me ia o le la nga la fia. O va au. So ia fa ko ka sa u fa ko va se me ai ko o ile ko. Wa va se me ai ko. Wa va se me ai ko inga ko. O fa longo. Ka le la va ka ko me ai. Ja? Le la va ka ko me ai nga pa nga me nga. Ngau wala wa ko so ko inga fo la le piko ai ola nga kai mai ko nga praise the Lord. Praise the Lord. Ya o le mo fa ko ma ka ko ile ko a so nga yo le aso sa le ka ke lo le aso o mai uma ka le lo ko le aso o mai ka fia era ku se ka ki nga le ai aso mai ave ma fia o malero o lo ko la. Praise the Lord. Praise the Lord. Ai a mai le fa ngau le fa la inga fia. Oi. Praise the Lord. Ma se po vi ai ni. O sa mai, o sa mai, ko le fo so ki nga fai nei la lo ile o tanu. O fa kon ko ya se me ya tanu. Fa mai le mangi me nga me le kalesi. O fa so le kwa ko fa le nga e kalesi ali. Ia yo fa fanga mai le kalesi, ai fa me ia ole kai me ko ru e sai e kalesi. A wongi ko a mai ngi me ai ka mai kingi. A ia o ko wai pe ala vala. La ngai kusi lima. Ko ki ku se lima se makauses. La ula nga sa le mo le siaso. Fa nga kaulo lima kusi. Fa nga o ka fa nga kaulo lima kusi. Fa nga kaulo lima kusi. Le ia le o se si me fa nga ia o kusi lima e kulo lima kusi se makauses. Praise the Lord. Wa kelle le mauli makusi le la ku no Facebook. Olangi lima kusi. Lima kusi mai Savai. Lima kusi mai Amerika. Lima kusi mai Polima. Lima kusi mai New Zealand. Praise the Lord. Olangi au kiro fo. O lai fo ye lima kusi o Siusega Alofaina Christian Church Siusega. Woi ka violai. E ye fo lima kusi o o kare sia fo ko ki ko nge seli. Mga va se si lo lima kusi. Praise the Lord. Praise the Lord. O nga luenga Yesu nga safai. O nga luenga faola. Nga luenga la vea. E ni isau Yesu a kuskusilima. E ni isau Yesu a famasingo. Praise the Lord. Nga fa me Yesu. Ka ua o le va venga nga fa yasoni. Penga o fa yaku. Ka ua o le anga lelei. O le alofa. Fai mea umai le alofa. Fai le alofa ma le anga lelei.
Fai malo i lo ngā ruenga ringa sau Yesu e fai. Whaola, la vea, ia ke oi ma. Praise the Lord. E kako ka mama ki ngā mako kua lai mama. Whionga ia fua lau. Tenai a Selina. O ia rongo vii ma tisenga. Tenai a whauliuli. Praise the Lord. Tenai a taumaloto. Ai mai se fo tenai a poiva. Ia rea fo i tamai a polonga le tau te mafuta. Ala visi ma la sela. Tenai a langi le tau te mafuta. Mai se fo i ma reta le uta te mafuta. Praise the Lord. Au iai se mawhatianga ia te oe. Le asore nei. E te sawe momoli le atua. Mawhatianga le tino. Mawhatianga le mawhaufau. Mawhatianga le anganga. Sawe momoli le atua. Ai pai mai le atua mo wha amalo loia te oe le nei tai au. O le mata opuna ma tatu wa Aoga Aso Sa. No wha fonga mai sa moa. So se tafa le nei larangi. O le Aoga Aso Sa na le nei tai au mai le Alofaina. Christian Church, Siusega. Ia, i le alofa o le atua. Whaamanuia tele le atua. Lau wa mai ma lau sila mai. Whaamanuia le atua, le tātou wasenga. Suafa Yesu. Amene ma amene. Mātou vi ia oiro mātou atua e whaavavau. Mai ane nei wasenga le nei tae au ma le nei Aoga Aso Sa. Po o whia lava se tafa o le nei larolangi e o atu iai. Whaamanuia e lau o fio le atua. Nei o mātou tangata. Lau suafa Yesu o mātou wole ma wala au atua i nei. Amene ma amene.